Et yo tout le monde, c'est Sajosh, ici on se retrouve une nouvelle fois sur Genshin Impact où on va s'attarder à l'escapade de Shinobu. J'ai recommencé pour quelle raison? C'est que l'écran était mal cadré. Donc normalement là, il est bien cadré l'écran, donc vous devrez voir normalement tout. Et ce que j'aime bien chez Shinobu, c'est son masque. J'aime son style à Shinobu en vrai. いろいろとご迷惑をおかけしてしまいました。 Par contre, j'ai déjà こ avancé の件 sur に ce 関して dialogue は là, je l'ai déjà fait, donc vous 彼も非 risquez de 常に voir 自 des 分を責めて V います。 sur des phrases. はい、本 Donc 当のこと voilà. です。ですので、荒滝は同じ症状を持つ友人には深く共感するところでして、私たち荒滝助け合い組もこれを機に結成されました。彼らはすごく誠実で純粋なんです。ただ残念なことに、彼らの症状を治す方法は今のところまだ見つかっておらず。あ、私ですか? Voilà, comme vous voyez, j'ai déjà répondu à des phrases, donc vous voyez le V, c'est normal. Et vous inquiétez pas, c'est que cette phase-là en premier. Là, tout le dialogue que vous allez voir, c'est ça. Et je l'ai remarqué quand j'ai fini de répondre, quand le voyageur a fini de répondre. Après, j'ai skip le reste du dialogue, donc j'ai pas tout suivi. 旅人、ちょうどいい時に来てくれた。上杉さん、うちの棟梁は確かに人よりも興奮しやすく、感情の波も強い。それはこちらの友人も認めるところでしょう。 Attendez, je regarde 2 minutes. Ouais, c'est bien mis, c'est bien cadré, c'est bon. しかし、私たち荒滝助け合い組の船員たちは皆心の優しい素直な人間ばかりです。旅人さんまで荒滝派の方を持つなんて、もしかして僕たちはずっと荒滝派を誤解していたんでしょうか。確かに筋が通っていますね。荒滝派の2番手には留学の経験があり、法律にも長けているのだと大和田頼樹から聞きました。このような人材が荒滝派を選んだのにもきっと理由があるんでしょう。しかしあの3人があちこちにチラシを貼ったのは確かで、住民からはすでに多くの苦情が来ています。このまま釈放するわけにもいきません。その件については改めてお詫び申し上げます。守たちは困っている人をもっと助けたくてやったのでしょう。ただ焦るあまり皆さんにご迷惑をおかけしてしまいました。ですので荒滝助け合い組が責任を持ってきれいな生活環境を一刻も早く皆さんにお返しできるよう努めさせていただきます。しかし彼らの手を借りることができないとなると、私一人で片付けるのはどうしても効率が悪い。 Là, j'ai skip le dialogue, hein. Donc j'ai pas suivi. また苦情を言いにいらっしゃる方が増えましょう。そうなれば対処のためまた皆さんにご迷惑をおかけすることになるかもしれません。それは、はあ、わかりましたよ。彼らを連れてきます。ただし今回限りですよ。やっと助かったぜ。へへ、言ったろう。忍の姉子は絶対俺たちを助けに来てくれるって。おお、荒滝派復活。申し訳ございません。これから町のために貢献できると思うと少し興奮してしまうようでして。君たちという人はチラシは全部きれいに片付けてもらいますからね。それと住民たちにもきちんと謝って許してもらうんですよ。もちろんです。ご安心ください。そうだね、あんたたち。 Ouais, la voix de Shinobu, elle est trop bien. はい。 Je la kiffe. もちろん。俺たちは必ず任務を遂行してみせる。はあ、こいつら本当に釈放していいんですか？また面倒なことを起こしたりしないでしょうね。 Et voilà. Et donc là maintenant, voilà, c'était là que j'étais et c'est tout. Là maintenant je vais parler à Shinobu. Donc là maintenant c'est que du nouveau un peu pour moi. Et comme je vous l'ai dit, à ce qu'on sait c'est Shinobu,
c'est, comment dire, à la base, elle devait être prêtresse, mais elle l'a pas voulu. Ça, on l'apprend aussi, normalement, mais dans l'événement où on a vu Shinobu dans le gouffre, en vrai. Je sais pas si je l'ai mis en vidéo sur ma そ chaîne れじゃ là. あ姉子俺たちは先に謝ってきた方がいいよな。早速行こうぜ。遅くなると。待った。 Ah, Shinobu! 先月はスミレ売り焼きで消火隊に通報されそうになり、5日前は夜中に豪華会をやって大きな歌声で住民に迷惑をかけ、今日はあちこちにチラシを貼って、あんたら1ヶ月で何回捕まったら気が済むわけ？今回チラシを貼ったのはみんなに荒滝派の名を知ってもらいたかったからで。言い訳はいらない。本当は右帝に用事があったんだが、どうやらまずあんたらを懲らしめないといけないみたいだね。助けて。俺たちを助けるんなら最後まで助けてくれよ。さもなきゃ奉行所に残された方がマシだ。 Reculez lentement. マジかよ。 Je laisse Shinobu. C'est une femme, il faut pas énerver une femme. 姉子、落ち着け。落ち着けって。 C'est vos histoires, vos disputes. Je vous laisse vous disputer entre eux. いったったった。はあ、ふん。命拾いしたね、あんたたち。今日はまだ用事があるから、残りは明日にしておく。わかったか？明日も続けるのか？は？ Oh putain, Shinobu. わかったわかった。姉子は Et le problème, c'est ça avec les escapades, plus j'en apprends sur les persos, plus j'ai envie de les monter. Mais Shinobu, ce sera plus tard parce qu'en vrai, pas. En vrai, je parle de ça. どうして見てるだけなんだよ。 Attends, désolé, je parle. Et le truc, c'est que parmi ça, j'ai beaucoup de persos électriques à monter. Là, normalement, à la 3.2, ce qui va. Attendez, on est à la combien aujourd'hui? 3.1. Ouais, à la 3.2, normalement, si on est bien à 3. Ouais, on est à 3.1 aujourd'hui. La 3.2, normalement, il va avoir Yaemiko qui va arriver. Yaemiko, c'est un perso que je voudrais monter couronné parce qu'elle va sûrement principalement intégrer ma team pour servir de batterie pour ma Raiden. Puis il a Beidou que je voulais monter parce que son escapade m'a donné grave envie de la monter. J'ai eu aussi Sarah parce qu'elle m'intéresse énormément. Et j'attends vivement le fait qu'elle a son escapade pour en apprendre plus sur elle. Vous voyez, des petits trucs comme ça. Puis il a Fischl que j'avais monté et que là je vais remonter parce qu'elle est presque maxée. En vrai, elle est 80. Elle était énormément dans ma team mais elle a été remplacée par Genyu. Et là, on a Shinobu qui est là, mais voilà, c'est Shinobu. 俺たちがどうなってもいいのか？ Il valait mieux qu'elle se それ défoule. もそうだ。考えれば考えるほどもっと怒るって可能性も。 Par contre, ça s'est pas mis en automatique là. でも明日になったらまた懲らしめられるんだぞ。ああ、忍の姉子、明日も用事があればいいのに。そうだ、姉子の足を引っ張って明日まで手が回らないようにすれば。それはまずいだろう。もしまた姉子の邪魔をしてことがうまくいかなかったら、さすがの親分も俺たちをかばいきれないんじゃないか。それに万が一姉子にバレたら、考えただけで鳥肌が立ったぞ。いやいや、俺たちはただ見に行って時間を稼ぎたいだけだ。ここで何もしないってわけにもいかないしな。もし俺たちを信用できないのなら一緒に来てみればいい。あ、そうだ、その間俺たちを監視したらどうだ？ただ見に行くだけなら大丈夫だろう。
何か他の案が見つかるかもしれないしな。それに旅人が隣にいてくれればバレても何とか言ってごまかせるし。 Ah, bâtard, il se sert de moi. そうだよな。この前の話によると姉子はウユーテへ向かったはずだぞ。こっそりついていって臨機応変に行動しようぜ。 Ah non, par contre là, les gars, je veux bien en apprendre plus sur Shinobu. Mais je pourrais pas vous défendre. Désolé, mais il faut pas énerver Shinobu pour ça. Il faut pas. Les gars, il faut pas. こちらの方々はお食事にいらしたのかしら。そのようには見えないけど。 Ne t'inquiète pas. J'espère qu'ils vont pas causer. 1階にはいないみたいだ。上かな。 Ah, moi, j'ai pas hésité à monter. こちらが以前推 Elle 薦した parle avec Sarah. 久喜忍さんです。お初にお目にかかります。久喜忍です。リーユへ留学したことがあり、法律の知識を多少身につけております。この度はお会いできて光栄です。久喜さんたらご謙遜を。私もあなたと共に仕事 Ça で nous きることを regarde 楽しみに pas. しており Putain, ます。 j'espère qu'ils vont pas se faire 彼女が repérer. 凄腕の En plus, elle est avec Sarah. 同心たちの間でも評判です。仕事の方はどうぞご安心を。そのお言葉を聞いて、ますます久喜さんが初出勤される日を伺いたくなりました。ありがとうございます。この仕事が私に務まるかどうか。座ってからゆっくりとお話ししましょう。あら、私ったら気が早すぎましたわね。久喜さんの言う通り、挨拶が長引いて料理が冷めてはいけないわ。お食事しながら話し合いましょう。これが優れた才能を切に求めるということですね。アキラ、ゲンタ、お前ら聞いたか。忍の姉は面接に来たってことかよ。あの天領奉行の天狗もいる。あの生意気な天狗までが敬意を持って話してるなんて。部屋にいるあの女、まさかどっかの偉いやつなのか。バカ、あの天狗は幕府の大将だぞ。彼女はきっともっと偉いやつだ。誰だろうと姉子は幕府で働くつもりだ。絶対間違いないって。姉子がいなけりゃ荒滝派の今後は。 Non. 早く戻って親分と対策を考えようぜ。親分は近くで鬼カブトムシを探してるはずだ。 Ils vont causer des problèmes. Parler à Arati. Non, mais il faut pas s'inquiéter. Après, Shinobu, elle a le droit de faire d'autres trucs en privé. Mais je pense pas qu'elle va quitter. Elle quitterait pas le gang. Elle quitterait pas le gang Arataki. Et s'il ramène des problèmes, c'est horrible. Putain. Aventurière, ouais. Ah, lol. En plus, putain, je t'ai vu Arataki avec les yeux. 大変だ親分。えらいことになった。厄介しゃ。はあ、慌てんじゃねえ。荒滝屋の人間はどんなに激しい嵐や山でもそれを乗り越えられるんだ。で、偉いことってのは忍の姉子が。荒滝派をやめてあの天狗女のところで働くつもりみたいなんだ。何？忍がここをやめる？おい、冗談を言ってるんじゃねえよな。親分、本当だって。俺たちがこの目で見たんだ。そうだな。 Elle était en entretien, mais Kujo-Sara était là. Mais là, ちくしょう。あの天狗が忍を狙ってるのはとっくに分かってたのに。荒滝屋がこんないい仲間を抱えてることに嫉妬して俺様から引き抜こうとは。あの天狗め。でもあいつらはすでにいつ働けるかって忍の姉子に聞いてたんだぞ。面接だなんて
単なる形式的なもんなのかもしれない。3日に1回面接する俺様の経験から見て、あいつら絶対裏で繋がってたんだ。それも一理ある。荒滝派にいりゃ毎回勝ち取った歌詞を忍が先に選べるほどの高待遇なんだからな。でも幕府の俸禄って日給だけで俺たちの歌詞を何日分も買えるって聞いたんだが。でもよ、俺ら荒滝派の仕事は幕府のなんぞより楽だろう。考えてもみろ、あの天狗毎日苦しそうな Sarah, elle est sympa. でも楽してるのは俺たちだけみたいじゃないか。捕まるたびに忍の姉子に迷惑かけて助けてもらってるんだから。まさか今回チラシの件で捕まったせいで姉子は俺たちに失望したとか。Non, c'est un malentendu. Il faut pas... Oh putain, j'ai pas envie de voir ce passage. 忍の姉子を怒らせてやめたいと思わせたのは俺たちだ。親分、どうすればいい。荒竹は忍の姉子がいないとダメなんだ。お前ら一緒に住民たちのとこまで謝罪しに行くぞ。それと俺らのチラシも全部片付けろ。親分、そのチラシは親分が何ヶ月も苦労した末にやっと書けたやつだろ。もちろんそうだ。だが忍に俺らの誠意を見せるにはこの手しかない。親分。Oh, ça va, c'est un malentendu, mais il se passe bien. お前に頼みがある。 Je t'écoute. 忍の面接を受けてくれ。 Non. お前が荒滝派に入りたいと言えば、荒滝派の前途に対する忍の見通しも変わるはずだ。お前と忍、二人の天下第二にこの荒滝天下第一と加えれば幕府を超える程度なんざちょろいもんだぜ。さすが親分。 Non, mais là, les gars, c'est gênant. Je veux pas déranger Shinobu parce qu'en vrai, je pense que c'est un truc qu'elle veut faire, elle, et qu'elle apprécie faire. じゃあ忍の方はお前に任せたぜ。野郎ども、謝りに行くぞ。 Non, je ne dois pas déranger Shinobu. Non, ne dérange pas Shinobu. Non. Mais c'est un malentendu. Et j'aime pas parce que c'est un malentendu, je parie. Je parie qu'elle... Ah non. それでは今後の段取りについてはできるだけ早く久喜さんにお知らせします。もういい時間ですので、私はこれで。次回は天領奉行府でお会いできることを楽しみにしています。嬉しいお言葉ありがとうございます。 Désolé, partez, partez, partez. Oui, oui. Ah, c'est bon. あんたいつ来たんだ。 Il vient tout juste d'arriver. まあいい。私に何か用事でも。またゲンタたちがやらかしたのか。面接だって。あんたが荒滝派に。変なものとか食べてないよね。真面目に言ってるのかよ。変なものを食べるよりまずいじゃん。荒滝派の事情ならあんたも知ってるはずだろ。どうしてそんな思い詰め、そんな考えを持ったんだ。 J'aimais l'esprit du vent. でも遠くで見てるのと実際にその中に身を置くのとでは結構違うよ。ちょうどこれから町に荒滝派の日常事務を処理しに行くんだ。見習いと思ってあんたもついてきてみればいい。見習いが終わってももしまだ荒滝派に入りたかったらまたその時にしよう。 Oh là là, les gars, vous avez fait quoi? Bon, déjà, ça l'a choqué.
de nous voir, nous, en tant que postulés. よう、忍じゃないか。暇なら寄ってかないかい？大丈夫です、志村さん。私は荒滝派のチラシの件で謝りに来ました。ああ、あの件か。それならもう大丈夫だ。お前さんの親分が子分を連れて謝りに来たからな。チラシをすべて片付けた上に店先まで掃除していってくれたわい。待ってください。それは本当に荒滝派でした。Choqué. J'aime la tête de Choqué de Shinobu. 頭に角とか生えてましたか？ Oh, Katerina, je te vois. あ Elle est toujours vivante. あ、彼らもやっと心を入れ替えたようだな。まさか。信じられない。うん。つくも仏へ行ってみよう。ひゅっ。つくも仏へようこそ。何かお求めですか？すみません、葵さん。私たちは荒滝派のチラシの件で。あ、チラシのことですか？もうすでに片付けていかれましたよ。ぜひ賠償もさせてくれと言われまして。もともと大したことではありませんので、代わりに適当なものを買ってもらうことにしたんです。そしたら4人で輪になって話し合い始めて、ポケットの中にあるモラをすべて取り出したかと思ったら、店の中で一番値段が高いものを買っていきました。 Non mais ils sont cons. まさかあいつら本当に自分の間違いを認めたの？もう一人謝らなきゃいけない人がいる。とりあえず行ってみよう。Non putain, c'est choquant. C'est qui? Ah, je croyais que c'était le... le vieux bébé. Oh, c'est un petit enfant? Ah ouais, mais elle est mignonne la fille au masque. 聞いて聞いて。あの角が生えたお兄ちゃんが昨日奪ったお菓子を返してくれたんだよ。そうなの？私もお菓子を用意したからあげるよ。もし次にあいつらから札遊びに誘われたら。大丈夫だよ。もう二度と僕のお菓子を奪わないって約束してくれたから。本当に私が知ってる荒滝派なの？いや、この目で見ない限りは。お兄ちゃんたちなら下にいるよ。Ils sont juste là. Ils sont juste là, mais ils sont en bas. 本当にあいつらだ。信じられない。 Comment ça peut me dire ce qu'ils aiment? おい、君たち。また悪事を働いているのか？豪快だよ。俺たちは片付けをしてるんだ。天領奉行のやつってよ、もっと長い目で人を見れねえのか？いきなり人を罪人扱いするだなんて。 Bon, par contre, désolé, mais ça... ばかりが捕まるわけだ。同心の方、すみませんでした。彼らは少し興奮しているだけなので気にしないでください。姉子と旅人だ。これで助かったぞ。不思議に思われるかもしれませんが、彼らは確かに町を掃除しています。町の人が証明してくれるかと。しかし、ある集団があちこちにチラシを貼ったという苦情を受けたと聞いた。そのチラシに載っているのは明らかにこの角の生えたやつだろう。表情までそっくりだぞ。 Ouais, ça veut rien dire. まさか天領奉行のバカどもでさえも俺様の絵の魂ってもんを感じ取れるとはね。認めるのか？それならやっぱり君たちを先に奉行所まで連れ戻さないと。待ってください。説明しますから。ここで何を揉めているのですか？ノリカ様、お恥ずかしいところをお見せしました。彼らが警官を破壊するのを止めようとしているところで。 Ah, c'est parti en... 誤解だって言っただろ。お前聞いてるのか？君たちはあちこち落書きをして何回も奉行所に捕まったことがある。どれも誤解じゃなかったはずだ。
それは今度は本当に違うんだって。同心の方、こちらの久喜さんは私の事業の仲間ですが、約束を守る誠実な方です。もし彼女の仲間が本当に過ちを犯したならば、彼女はそれをかばうような方ではありません。とりあえず彼女の説明を聞いて差し上げては。何しろ数日後からは一緒に仕事をするのですから、今関係を気まずくするのは良くないと思います。一緒に仕事をする？もしかして九条沙羅様からのあの命ですか？ Ça me わかりました。 regarde. Ça ne me それでは regarde pas 事 les 情をお autres 聞き gars. しましょう。 Ah, c'est horrible, c'est gênant. Pauvre Shinobu. なるほど。君たちがチラシを貼ったけれど、責任を持ってそれを片付けてい Non, る。 ça va, c'est bon. C'est bon. 確かに今回は先入観による誤解だった。すまない。いえ、元はといえば私たちがいつも皆さんにご迷惑をおかけしているせいでもありますので。誤解が解けたなら何よりです。今度はお互いきちんと話し合ってから判断しましょう。はい、もちろんです。親分、今の話。忍の姉子、もう腹を決めたってことか。 Non, mais. どうやら俺様 Non! そろそろ決断しなきゃならねえようだ。 Je プ peux ラン pas. B を実行するぞ。待って、何をする気？ Oh non, là, je peux pas regarder ça, c'est horrible. Je peux pas avec Shinobu, c'est. 忍の姉子、これまで世話になった。え、ちょっと待って、どういうことだよ。忍、これはお前への選別だ。俺たち荒滝や全員のモラを集めてつくも物で買ったんだ。幕府の俸禄に比べりゃ大したもんじゃねえかも。渚で作った腕輪、こんなもん一体何の意味があるんだよ。 Ah, j'espère que le mec et la meuf sont partis parce que c'est gênant en vrai. C'est un peu gênant. Parce que moi là dans le truc c'est que le garde et l'autre meuf avec qui elle est en collaboration avec Shinobu là ne sont pas partis, ils sont toujours là. Et ça me gêne parce que c'est gênant parce que voilà elle veut faire un truc, c'est une collaboration donc 姉子 voilà. を困らせたりしない。待ってって、誰が行くと言ったんだよ。それと先週姉子が探してた菓子、実は俺がうっかり食べちまったんだ。俺は先月勝ち取ったおもちゃを隠してた。なのに姉子に聞かれた時、もう壊れたって嘘ついちゃって。C'est horrible là. Là ils sont en train de plus énerver Shinobu. Oh, là ils sont en train de plus l'énerver. 笑って忍に別れを告げるはずだろう。俺様たちは荒滝屋だぜ。忍はな、新たな自分の道を見つけたんだから喜んでやらないと。親分、そうだ、親分の言う通りだよな。 Shinobu c'est pas ouf. 荒滝が最高だぜ。ちょっと Shinobu あいつらに Et 影響さ ne れるなって。 t'y mets pas aussi. 彼 Non 女 je m'y が mets 久 pas. 喜さんのおっしゃっていた荒滝派ですか？なかなか面白い人たちですね。ええ、お恥ずかしいところを見せました。皆さんに自己紹介をしていませんでしたね。私はノリカ、稲妻とリーエの間で商売をしている商人です。最近は天領奉行と Et voilà, c'est un truc bidon, c'était un quiproquo. え、商人？また、お前は幕府の偉いやつじゃなかったのか？ご冗談を。私はただの商人で、久保黒の外傷にいい薬の販売権をたまたま譲ってもらっただけです。ですので、戦うことが多い天領奉行にうちと長期的な供給関係を築くことに興味がないか伺っているのです。国をまたいだ商売はやはり複雑でしたが、幸い九条沙羅様が
両国の法律に精通する法律家をご存知で。それって忍の姉子のことか。いかにも久喜さんのおかげで交渉もうまく進めることができました。まだ半月くらいはかかりますから、しばらくは皆さんから久喜さんをお借りすることになります。あいつらが面倒ごとを起こさない限り、私は結構暇なんです。そうそう、久喜さんをお借りするお礼に、よろしければこちらの新しい薬の試供品を受け取ってください。久喜さんから皆さんも外傷を負う時があると聞きました。どうぞうちの製品を使ってみてください。まさか本当に商人だったとはな。これはお前らの勘違いだったことにはとっくに気づいてたぜ。忍がやめるわけねえだろ。 Ah, mais toi t'es con. こんなに大騒ぎして送別式までやっちまうとは。このプラン B は親分のアイデアじゃ。もういい。俺様は先につくも物に行く。この腕輪がまだ返品できるかどうか聞いてくる。親分、俺たちも行く。待ってくれ。待った。お先週の歌詞に先月のおもちゃ。あんたら他にはどれだけのことを私に隠してるんだ？実は。Je t'en prie, ど calme-toi. うせあんたらさっきもらった新薬を持ってるんだし、その効果を今試してみようじゃないか。逃げろ。Ah, on a cette fin-là de Shinobu. Ah, je m'attendais pas du tout à ce que je me chope cette fin-là. Ça a été rapide, ça a duré combien de temps? Putain, 30 minutes. Je m'attendais pas du tout qu'on se chope cette fin-là. Donc là, on est en train d'essayer de calmer Shinobu. Voilà. Ah, ça m'a choqué quand même. J'ai été choqué. Je pensais pas du tout. En vrai, j'ai pas remarqué les choix les choix en vrai. Donc il a bien 3 choix. Et là on a eu un choix. Et comme vous voyez, ce choix était rapide. Donc là on va aller là. Voilà, donc là on doit parler Shinobu. Et normalement on a 2 lignes. Et les 2 lignes je crois qu'ils nous donnent 4 images. Mais voilà, vu qu'il a 5 images, donc 4 images. Voilà. それじゃあDonc j'ai un peu accéléré. 先月はすみれあんたら言い訳はいらない。俺たちを助け。こいつらに同情することはない。これは当然の教訓さ。Laisse-moi me joindre à toi. つまり規則を作る必要があるってことか？確かに明確な条例とそれに対応する処罰があれば全員の行動をよりよく正すことができる。もしかしてあいつらがなかなか行動を改めないのは荒滝派に規則がなかったから。 C'est une précision, c'est vrai que c'est une... あいつら何を話してるんだ？ En vrai, d'un côté, c'est vrai que on s'impose, on se met toujours des règles, que ce soit dans la maison, à l'école, on a toujours des règles. Parce que en vrai, là, c'est un peu ça, je me demande si c'est pas ça aussi dans le gang. C'est que le gang, ils n'ont pas de règles. Donc eux, ils sont libres de faire ce qu'ils veulent. Et peut-être on leur impose pas des règles. Et sans ça, voilà, en vrai, les règles nous mettent une limite à pas franchir, on va dire. Et vu qu'eux, ils n'ont pas de règles, ben, ils franchissent les limites qu'ils veulent en vrai. よくわからないが、もう殴ってこないってことか？なるほど。考
えさせてくれ。荒滝派ガイドか。勉強？まさか俺たちに本を暗記しろとでも言うのか？ Je suis en train d'essayer de vous sauver la mise ou être un truc マジ compliqué. か。だったら殴られた方がよっぽどマシだぞ。おい見ろ、忍の姉子がこっちを見てない。今のうちに逃げようぜ。確かに暗記させてしまえば行動する時も程度というものを把握できるだろう。ただ奴らの性格を考えると暗記するまでは宿題を増やして毎日暗記を抜き取りチェックしないと。あれ、もういない。こっちは天守閣と奉行所だから逃げるとしたらきっと反対側だ。放っておくとまた面倒を起こすかも。悪いが一緒にあいつらを捕まえてくれ。 Ok, là on va attraper ces Buonariens. Très bien. アイサ戦闘の旦那が何かを見回してるような。どういうことでしょう。 Attends, qui trouvait... さっき銭湯の掃除をしていた時、外が急に騒がしくなったんです。それで様子を見に行ったら、黒い影がすごい勢いで木の上に登っていって、人の出入りも多いですし、泥棒や強盗なんかではありませんよね。Ah, c'est ça les affiches. Donc on peut les déchirer. Bon là bien sûr je ne suis pas une vidéo, vous le remarquez que là c'est clairement sans suivre une vidéo. Attends donc, il y a eu une silhouette. Ah putain je viens de les voir. Oh salaud. J'en ai vu un sur le toit.起きろ。ここで何してるんだ。忍の姉子、どうしてここに。ちょっとあなたたち、よそんちの屋根で何してるんですか。あ、すみません。今すぐ降ります。 Ah putain. 無茶にも程があるだろう。瓦が割れなくて幸いでした。もし割れていたらあちこちを修理することになり、愛車戦闘も閉めることになってしまいますから。すまない。申し訳ありません。しっかり叱っておきますので、もし後になって破損が判明した場合、私までご連絡いただければ荒滝派が責任を持って対応させていただきます。花見坂におりますので。今回のことは大したことではありません。ただこのままこうやって毎日はしゃぎ回られたら遅かれ早かれ何か起こされることになるでしょう。あなたは道理のわからない人ではないはずです。もっと手下の管理について考えた方がいいと思いますよ。はい、ご理解ありがとうございます。町のためにも。 Là je pense que je suis en train de faire le choix où je vais devoir trouver les trois gars et les discipliner. 努力します。ちゃんと改めるからちゃんと。いいかあんたら。今日から荒滝派のハチュウハット
しっかり守って Oh, le credo. ハチューハット第1条、他人の所有物を傷つけるな。違反した場合、被害者に修理費と逸失利益を全額払う。状況によっては相手は精神的な賠償も行える。すぐに賠償金を用意できない場合は Oh, mais 新 putain, たに ton 払う credo. 支払う。 C'est pas un credo, ça. その後は C'est une règle. 制限期間内に Parce que 仕事 putain, で返しても après c'est bien dit, credo du も gang ちろん Arataki. 利子付きだ。返済し終わるまでは荒滝派で所有するあらゆる資産、例えばあんたらの鬼カブトムシや七星召喚の札は凍結される。嫌だ。うわ俺が悪かった。悪いと思うなら二度とするなよ。それから玄太とアキラはどこへ行った？それは荒滝派は同期連士なんだから決して裏切れないんだって。 Ça, c'est un truc qui est bien. 親分が言ってた。もしあいつらがハチューハットに触れたらかばったやつも同じ罪に問う。二人は花見坂へ行った。この目で見た。早く行こう。面倒が起きていなけ Putain, ればい j'aime いん bien だ quand, が quand elle est triste comme ça avec le cœur qui s'arrache, ça me fait tout triste pour Shinobu. この俺の過ちを認める態度に免じて。黙ってさっさとついてこい。もしまた逃げようとした時にはどうなるか知らんからな。ひっひっ Ah, déjà ici, il y a un truc que je 逃 peux げ道は faire. ありません。 Voilà. Ah, là-bas aussi, je vais simplement attendre. ひっ裁きの雷。 Voilà. Je vais chercher les autres, trouver les traces. Genta, je t'ai trouvé, putain, j'ai trouvé les deux mains, c'est pas le ここで何 celui qui a des formes. 出てきな。 Allez, le plus gros. その姉子。僕たちの縄張りを奪った大人が出てきたぞ。はあごめんね。今すぐ引き払わせるから。 Oh putain. すまない。お前たちの縄張りを奪うべきじゃなかった。せめて正々堂々と勝負すりゃよかったよな。こうしよう。お詫びに俺が七星召喚に付き合ってやるよ。それなら俺も。俺たち荒滝派は福を共に、いや苦しみを分かち合う。だからお詫びも一緒にやる。やめとく。ここで騒いだりしたらそのうち大人たちが来ちゃうだろうし。 Oh, la voix de l'enfant, il est まだ horrible. やってないことがバレたらこれから一緒に遊べなくなるもん。それに七星召喚ばかりやって宿題をやらないとまずい大人になっちゃうかもしれないのよ。 Oh, 本当に？まさかこんな風になっちゃうの？ oh, ça fait mal là. それは帰って宿題をやった方がいいな。こいつら。待て。子供相手に意地を張 Mais る là, つもりか。 ça fait mal là par ハ contre. チューハット第2条。子供と争うな。発注ハト。
なんだそれ。黙っておとなしく聞いておくんだ。違反者は相手に誠意を込めてお詫びし、またそれに対応する保証を行う。被害者に許されるまで集団活動への参加は一切禁止。例えばスミレ売り焼きや Bon, on a trouvé le troisième après. 石相撲、あるいは七星召喚など。 Donc là, pour 泣くほ vous, どの余力があるのなら j'ai fait la アキラの居場 5e 所を教 fin. えろ。それは荒時派は兄弟のように親密だから告発なんかできない。特に忍の姉子にはって親分が言ってた。はあ、アキラは城の外へ出た。この目で見た。 D'accord, je vois ça. Ça, attendez, ça, c'est un truc que je vais vous faire parce que vu que j'ai fait la 5e fin, je pourrais vous montrer ça. 忍の姉子に睨まれると体がつい。 Mais je m'attendais pas en vrai à ça. 荒時派は苦しみを分かち合う。 Bon, sinon là, j'ai fait la 5e fin. Il va peut-être avoir entre la 4e et la 3e. 奉行所の同心から聞いた話だと、最近外は騒がしいようなんだが、早く行こう。うまくいけば追いつけるかもしれない。 Ouais, moi aussi. Parce que en vrai, après, je vais faire un autre そう truc. いえばなんでこんなに早く姉子にバレたんだ。なあ守る。まさかお前。ああ、アキラのことは心配だな。早くついてこうぜ。 Oh, je voulais prendre ça. アキラのやつ、普段はろくに走れないくせに。ダメだ、疲れた。 Ils veulent pas assez de sport. 最近カイラギが場外でうろうろしてるって情報を奉行所から聞いたんだ。はあ、いずれにせよ早く探し出さないと。場外の地形は複雑だから、ここは手分けして探そう。守と玄太を落ち着かせて走り回らないよう警告したら、南の方を探してみる。旅人には北を頼んでいいか。あ、感謝する。 Putain, Shinobu, je l'aime bien, c'est une fille qui est bien. Attendez. Ok, donc attendez 2 minutes, je vais vite faire... Parce que ça je les farme en prenant, parce que je les prends pas, parce que j'en ai besoin pour monter ma Ayaka. Par contre, je ne sais pas ce que j'ai mis pour Shinobu. Parce que moi, j'ai pu... Est-ce que j'avais fait une tier list pour ceux qui savent, donc quel perso voilà, je suis parti dans le truc de épouser, ami, voire peut-être une relation plus poussée, ou ami, ou pas du tout. Eh ben, moi je pense que, je sais même plus, je crois que Shinobu, elle, je l'ai mis dans ami plus, en vrai. Faudrait que je regarde cette tier list en parlant. Il est là. Je suis sauté au-dessus de lui. この箱、中に隠れられるかも。お前は勘弁してくれ、忍の姉子。びっくりしたぜ。てっきりお前のそばにいると思ってさ。目をつぶったまま遠くまで走ってきたら、うっかり転んでここに落ちちまったんだ。まさかこんなところに隠れるのに最高の場所があるなんてな。それに大きな箱もいくつかあるし、その中に潜り込めばさすがな姉子も俺を見つけられないはずだ。ああ、告げ口みたいな真似はするなよ。俺ら荒滝派は家族のように親しく。友達は助け合うもんだろ。頼む、箱に入ってるものを片付けてくれよ。
カイラギ？またまた。姉子は俺を驚かすつもりか。それにカイラギと怒った忍の姉子ならなんだか姉子の方が C'est 怖 Shinobu い fait 気が tellement する fort ぜ。 peur à l'argent. こんなに遠くまで逃げ出したんだからきっと姉子は怒ってる。ここはしばらく隠れた方がいいと思うんだ。 Donc là, c'est deux choix. 俺を助けてくれるのか？ C'est les deux choix. Donc là, je crois que c'est entre la fin 3 et la fin 4. Le gang a une famille. Je te mentirai pas, ouais. お前がいてくれれば姉子も俺を許してくれるかも。それじゃあお前についていく。この命はお前に託したぞ。 Voilà, donc là, je l'ai fait revenir. 忍の姉子。 Quelle coïncidence. 調査が終わったのに、あんたらがなかなか帰ってこないから様子を見に来ただけ。その様子だとちょうどいいところに来たみたいだな。助けてくれ。約束したぞ。安心しろ。殴るつもりはない。姉子、勘弁して。俺の聞き間違いか？毎日こんなに騒がれたら、たとえ千住百目があったって足りないよ。それにいくら懲らしめても懲りずに過ちを。 Oh putain, cette expression, je l'ai entendue plusieurs fois, ça rend une oreille, ça sort. 今日からは波中ハットを活用して風紀を正すことにする。副案はすでにできてるから、整理が終わったらあんたらに叩き込むよ。守と玄太は花見坂であんたを待ってる。勉強会でも組んでお互いに暗記できてるかどうか確かめな。マジか。本当に授業をするのか？助けてくれ。 C'est plutôt bien. 荒滝派の男、その時間を暗記と宿題に費やすわけにはいかない。ここは逃げるしかない。また逃げる気？波中ハット第3条、命令に従わぬ者はハット全章。 Oh putain, Shinobu, elle est trop bien. Ah ouais, non, ça va, j'ai réussi. On va dire on garde le meilleur pour la fin en vrai. Ah ouais, c'est bien. Et on garde le meilleur pour la fin. En vrai, je suis content. 納得できないと思った彼は相手の札を掴んだ。これは波中ハットの第何条に違反しているか？負けたのに納得できないだって？このサブローってのはどこの一派の野郎なんだ？懲らしめてやる。そうだ、潔く負けを認めるべきだ。そんな卑怯なことをするなんて良くないぞ。質問に答えろ。サブローは実在しない人物だ。あんたも来たのか。 Ah ouais, je suis venu, Shinobu. 効果はまだわからないけど、授業では罰を使ってこいつらのあまりある勢力を有意義なことに使わせることができる。面倒ごとを減らしたって観点から見ると、それだけで立派な効果さ。 Des punitions? もうすぐ見られるよ。ほら、答えは出たのか？子供と争うは第2条だが、所有物の侵害は第1条だったよな。だったら俺が第1条、お前たちが第2条で行く？そうすりゃどっちかが当たるはず。これで処罰を少し減らせる。 Bah d'un côté, ils よ sont... ーし、じゃあ忍の姉子、俺たちは。ブッブー。サブローは第1条と第2条を同時に破った。またこの事例は補足説明にも当てはまる。罰としてあんたら全員今の問題に関係する条目と規則の詳細を3回ほど書き写してもらおうか。 Oh, j'aime bien.
Ah, ah c'est bien. Après, c'est pas pour être méchant, mais Shinobu, elle ressemble plus. Elle... En vrai, Shinobu, c'est plus un perso. Elle est pas comme Genyu Yang. J'ai l'impression qu'elle est pas comme les autres. Elle est. On voit bien qu'elle est jeune comme le voyageur. Après, elle est jeune, mais voilà. Bon, pour le succès, au cas où, pour certains qui veulent le succès, euh, donc là, on va retourner à un passage. Voilà, au mieux d'aller là, on fera ça vite fait. Vous retournez là. Non, je vais retourner où? C'est dans cette ligne-là, normalement. Ok, il faut retourner des oreilles. Il faut aller dans des oreilles indiscrètes. D'accord. Voilà. Vous allez là. Bon, moi, je vais me TP, ça sera plus facile. D'un côté, on fait le succès, ce qui est bien pour vous. Et en même temps, attendez, je vais regarder un truc là. Ok, je dois débloquer toutes les fins et en même temps, il a un succès que je peux débloquer. Voilà, 1階にはいないみたいだ。 voilà. こちらが以前お初にお目にか彼女が凄腕そのお言葉をありがとうございます。あらアキラ、あの生意気バカ。誰？姉子がいなけりゃはや、 Et voilà. Et moi, ce que j'ai fait, je suis sorti, mais en vrai, vous montez. 本当に上に行くのか？ちょっと心の準備をさせてくれ。シェイ、姉子とあの天狗にバレないようにしないと。まずは戻って親分と相談しようぜ。Fuck! 姉子とあの天狗にバレ Je ない vais よ la うに voir. しないと。まずは戻って親分と相談しようぜ。 Voilà, et l'autre, on doit aller jusqu'au nord. Bon, premièrement, voilà, ça, on fait ça. Donc voilà, premièrement, on a un succès. Faites-vous dissuader avant d'alerter. Voilà, on a ce succès-là. Ce qui est bien pour ça. Et puis dans la quête qu'on fait, c'est nous deux. On recule et on va jusqu'au nord. Voilà. Donc là, en vrai, j'ai fait de 3, 4, 5. Et il restera que les deux premières. Les deux premières, je vais essayer d'avancer, mais pour débloquer clairement les bonnes réponses pour pouvoir... là, les bonnes réponses pour pouvoir actionner ça. Et voilà. Genre pour moi, débloquer le chemin qui nous mène vers là-haut. Voilà, et c'est bien ce que je pensais. Donc là, on va simplement accélérer le choix. てっきりお前のそばにいる。まさかその中にも。ああ、告げ口みたいな真似はするなよ。俺ら荒滝屋は、頼む。 Voilà. ここに入ってるものを平らげ。ああ、こんなに遠く。 Et là, vous prenez cette fois. Si elle te fait peur, je vais t'aider à te あ cacher. りがとうな。箱の中にまだこんなに入ってる。やばい。チラシが漏れたぜ。やっと入ったぜ。懐にあるチラシもあちこちに貼り付けちまった。それは諦めるしかないな。なあ、彼女が怒りを収めるまでの間、どれくらいこの狭いとこにいなきゃならないか見積もらないとな。Voilà, voilà. Shinobu, elle est trop bien. Elle fait, attends, elle fait la même taille que Barbara. Attends, comment ça?
Ouais, Genyu. Ouais, Ningwang. Ouais, Barbara. Tiens, t'es pas intéressé par la la Raiden, donc les femmes ou... 何か見つけたか？ Oh putain. 困ったな。南の方にも手がかりがなかったんだ。さっき近くの同心に聞いたんだが、例のカイラギたちが物資を密輸してこの近くに隠したらしい。いつ奴らがその物資を取り戻しに来るかわからない。アキラが鉢合わせないといいんだが、木製の箱に入れたって聞いたけど。どうした？そんな顔をして。なんだと？早く行こう。 Non, putain. Oh non, je l'ai dit. Mec, il s'est caché dans une de ses caisses. Ah. Il s'est fait kidnapper. ここなのか？ Mais... ここはない。足跡だけが散らばってるな。どうやら遅かったらしい。まだそんなに経ってない。それに物資を持ってるから、そう遠くまでは行けないはずだ。奴らを。 Ouais. Mmh. この先は雑草が生えてるな。足跡も見づらくなっちまった。待て。あれは。あそこだ。箱に入ったものはどこに捨てた？多分海に沈んだ。お前、俺たちを邪魔してくれた上、このような気色の悪いチラシをまんべんなく箱に貼り付けやがって。俺たちを舐めてんのか？いや、そんなことはない。取引のできなくなった今、お前にも不快な思いを味わわせてやる。無茶するなよ。俺は荒滝派の人間だぞ。何派だって？荒滝派だ。聞いたことないな。うちの親分はすげえからな。幕府の大将でさえ親分の挑戦に応える勇気はないんだぜ。それとうちの姉子稲妻とリーユへの両方にたくさん知り合いがいるんだ。さあ、お前なのか？それに忍の姉子まで。お前がこいつの言った忍の姉子か？こいつのデタラメがどこまで信じられるのかはわからないが、お前がそれほどすごいやつなら、なぜこのような雑魚のためにこんな苦労をする？荒滝派には雑魚なんかいない。いいか、ハチュウハットその3。誰かに困難があれば必ずどこにいても支援が向かう。ハチュウハット？うちにはそんなものがあったのか？今日からな。わからんやつめ。 Allez, je prends me battre. 忍の姉子、気をつけて。 Quoi? J'ai Shinobu? J'ai du mal à comprendre ton truc avec son... ミュージックスタート。稲光すなわち永遠なり。そこたやってやっぱりアキラ、お前はどんな奴を怒らせてるんだ？俺もそれがファデュイに渡す物資だなんて知らなかったんだ。見切りました。もう絶対逃げ切れないと思った。カイラギの裏にファデュイが隠れていたとは予想外だ。この情報を天領奉行に伝えれば、多少なりとも過ちを償うことができるだろう。姉子、それって今回俺が手柄を立てたってことなのか？
結果から見るとそのようだな。やっと落ち着きを取り戻せたぜ。だけど荒滝派の一員として何人かのカイラギとファリュイを相手にしただけで息詰まってどうすんだよ。過ちを償うというのはさておき、あんたの腕ちゃんと鍛えてやらないとね。忍の姉子、やだ、堪忍してくれ。Et voilà, on a cette fin là. Voilà. Donc, premièrement, je fais ça. On se rapproche bientôt de la fin quand même. Je trouve que ça va. Oh, attends, un truc qui m'échappe. Je veux voir la longueur de ça. C'est pas si long. Attendez. Ouais, on est à 1 heure et on a presque fini. C'est pas si long, hein. Par rapport à Izu. Attendez, je voulais voir simplement les choix que je devais faire pour la suite. Voilà, bon. Shinobu, tu attends. 俺たちは先に謝ってきた方がいいよな。D'accord, c'est bien ce que je pensais. C'était bien ce choix-là. 先月はあんたら言い訳はいらない。俺たちを助け Voilà, donc ça on sait pour les こいつら défenses. に同情することはない。 Et là, au lieu de prendre laissez-moi me joindre à toi, il devrait s'excuser quand même. そうそう、忍の姉子、まずは住民たちに謝らないと。万が一誰かが奉行所に苦情を言ったりしたらまた捕まっちゃうぞ。そしたらまた姉子の手を煩わせる。そうだろ。じゃあまた後で懲らしめてやる。で、チラシをどこに貼ったの？それは志村屋のカウンターに何枚か貼った。食事をする人が見てくれると思って、それにつくも物の掲示板にも、それとそのいえ。Oh putain, cette fin je l'apprécie. Je suis en train de faire peut-être la la première fin. 神に祈るより荒滝派に頼んだ方がいいと思って。でもまだそんなに張ってなかったのに、怖い狐の女が突然後ろから現れたんだ。思い出させないでくれ。とにかく気がついたら俺たちは奉行所にいた。今思い返せばあの時は奉行所にいて逆にほっとしたぜ。Ils ont croisé Yai Miko. おかげであの女から逃げ出せたからな。あら、姉子、顔色が。やっぱあんたらを先に地獄に送ってやろう。もう懲らしめる程度じゃないのか。このまま地獄へ送るのか。助けて。Laissons-les présenter leurs excuses à Miko. Là, je fais la deuxième fin parce que la deuxième fin, c'est pas une fin que j'apprécie. Attends, c'est bien la deuxième fin là qu'on est en train de faire normalement. Si je me trompe pas. Hein. こいつら普段はろくに走れないくせに。よりによって神社にちょっかいを出すとは。ここはこらえてでも行くしかないのか。私も付き合いがないわけじゃないが。まあいいだろう。あんたがいれば話もしやすくなる。あの神社には1秒も長いしたくないんだ。Ah donc d'accord.
À ce que je vois, il y a une fin. Ok, à ce que je vois, c'est bon. Ça se déroulera sans doute mieux avec toi à mes côtés. J'ai déjà hâte d'en finir. Je ne veux pas rester plus longtemps à cet endroit. とにかく一緒に行ってもらうぞ。 Oui, t'inquiète, t'inquiète. Voilà, donc là je vais aller au sanctuaire, c'est ça. Oh, putain, c'est vrai, j'oublie toujours, mais que le sanctuaire il est là-bas. Par contre, c'est bien ce qu'ils ont fait le style comme le sanctuaire à Sumeru, et je trouve que c'est bien. Oh, il y a Emiko. Toi, je t'aurais quand. Attends, je vais voir un truc d'abord, si ça vous dérange pas. Putain, j'ai que 17 vœux. Je suis qu'à une multi. Putain, espérons que j'arrive à ラッ avoir. パではないか。どうしてここに？ほう、珍しい客人もいるようじゃな。うん。宮司様、この度は荒滝派の件でお詫びに参りました。責任を持って私たちがチラシをすべてお片付けいたします。また神社に損害賠償もお支払いします。宮司様、どうか彼らの無礼な行為をお許しください。ああ、その件か。やれやれ、これは困ったもんじゃの。 Oh non, il y a Emiko, c'est pas bon. Elle veut. 何せここは鳴神大社じゃ。あのような行為、重く言えば将軍への不敬じゃぞ。 Elle a un sourire mesquin. こういうのはどうじゃ。わらわは何時らのチラシを片付けるためにすでに巫女を一人手配したんじゃ。じゃから神社は今人手不足での。代わりに汝が巫女として神社で一日奉仕するというのはどうじゃ。お断りさせていただきます。ほうほう、即答じゃな。でも本当に良いのか。この件が天守閣の耳に入れば。それは。Ne tombe pas dans son piège. わっぱよ。わらわのことを信じてくれぬのか。はあ、仕方があるまい。ならば片付けに行く巫女を手伝ってやってくれ。 Là, j'ai fait la deuxième parce que j'ai fait la fin numéro 2. J'ai fait la fin numéro 2. Pourquoi est-ce qu'on va garder la fin numéro 1 en tout dernier? Parce que c'est celle des images que je kiffe le plus en vrai. 確かにこの女がやることとは思えない。でもチラシを片付けるのはもともと荒滝派が責任を持ってやるべきことだ。 Oui, oui, t'inquiète, on va le faire. それにどんな意図があったとしても巫女をやらされるよりはマシだ。付き合ってくれて感謝する。ここからは私一人で大丈夫。決まったか。撤回は許さぬぞ。片付けに行かせた巫女はここからそう遠くないところにおる。まあ行けばわかる。絶対見間違いはせんじゃろ。なんと言っても汝の姉みゆきじゃからの。姉上だと。 Ah, on va voir la sœur de Shinobu, Miyuki. せいぜい頑張るのじゃ。 Par contre, attendez, mais c'est du pur foot. J'enchaîne les familles là. Il y a Emiko, c'est ma kitsune que je kiffe. C'est elle, voilà, que j'aime bien les kitsune. Mais avant qu'on fasse ça, vous avez remarqué, mais j'ai fait Eizu. On a vu la cousine de Eizu au temple. Et là maintenant, on va voir la sœur de Shinobu. Shinobu, je savais bien qu'à la base, vu que c'est sa sœur, je m'en doutais que sa famille voulait que Shinobu devienne une prêtresse. On le voit dans l'histoire du gouffre. やっぱりはめられた。ちょっと言いづらいんだが、もう少し付き合ってくれ。それと今からあんたは荒滝派の首席顧問な。 Ta sœur. 悪いがこれには複雑なわけがあるんだ。 C'est ce qui m'intéresse le plus. とにかくここを出て彼女 Le を探す。 conseiller, je m'en fous. C'est savoir pour ta sœur.
Faut voir. Oh putain, ça sort, j'espère qu'elle va pas s'énerver. 当然です。これは八重様から直々に任された仕事なんですから。旅人さんでしたか。お久しぶりです。八重様からこの山にあるチラシをすべて片付けるという新たな指示をいただいたんです。神社の周りにこんなものを貼るなんて。まったくもう、誰がやってくれたんですか。あれ、後ろにいるのは。久しぶり、姉上。忍ぶ、あなた、やっと戻ってくる気になったの？いや、違う。今回は別件できた。そんな。家族みんな心配してるんだよ。言葉はきついかもしれないけど、本当は元気でいるから心配無用って伝えといて。Oh, ça on apprend un peu plus sur la ダメ famille. だよ。リーウェイから戻った後、とある集団に入ったって神社に来る人から聞いたよ。それに良くない噂もありえないとは思うけど、まさかその人たちに騙されてるわけじゃないよね。その件だけど、私が今いる集団は実は真面目に運営してる国際的な団体なんだ。本当に？うちの団体には各国からエリートが集まってる。例えばこちらの旅人はモンドとリーウェイを合わせた中でも最も優れている方だ。で、今はうちの首席顧問を務めてる。確かに八重様から天下に名を馳せた旅人がいると聞いたけど。 Attends, quoi? Ah, mais vous êtes alors le voyageur. ことだったんですね。 Attends, Miyuki, calme-toi, parce que moi là, il faut me préparer. Ah, mais vous êtes alors le voyageur à la renommée internationale, donc Dame Yae parlait. Ah oui, c'est Bibi. En effet, c'est moi. そう。リーウェイまで足を運んだ理由の大半はこういった友人を作るためだった。なるほどね。納得した。で、あなたたちの団体名は？荒滝派。え？荒滝派？どこかで見たことがあるような。あ、それってチラシに載ってたやつじゃない。聞いてくれ。これは単なる宣伝事故なんだ。今回神社へやってきたのも誤解を解くためだ。うちの団体は稲妻での活動期間がまだ短くて、いつも誤解を招いてしまうんだ。うちの精神と理念をより広めようと地元の団体にも宣伝をお願いしててさ。ただやり取り中にミスがあったかもしれなくて、今回はこのような結果に至ったわけだ。今回の件、ほとんどは外注のミスなんだけど、責任を担う大きな団体としてやっぱり自ら謝って後片付けをした方がいいと思ったんだ。だからここは私たちに任せて、姉上は神社に戻るといい。ダメ。これは八重様から直々に任された任務なの。それじゃあ一緒に片付けよう。荒滝派のことも。Non あの女、こんなことまで予測してたっていうのか。ああ、わかった。このチラシの粘着性は弱いから水で濡らすか強い風を当てれば簡単に取れるよ。Ah, mais par contre, ne dis pas ce genre de truc. Ah d'accord, ouais, ils me disent. D'accord, je dois... 熱血荒滝派、夢があるなら来い。なんていうか、あなたたちのチラシの画風は。これは最近モンドで流行りの抽象画風とリーユへの水墨技法を混ぜたものなんだ。大金をかけてプロの絵師まで雇ったら、結果的にこんな前衛的なチラシに仕上がったんだ。だけどこれこそが私たち荒滝派は斬新な活動に取り組んでるってことを表してる。
なるほど。 Elle veut pas se faire inquiéter par ça. Elle veut pas que sa sœur soit inquiet. Ah non, pas ça. Je voulais. Voilà, ok. Ah putain, arrête. 荒滝天下第一一斗叶う相手なし。こちらの荒滝一斗ってあなたたちの稲妻でのリーダーなの？彼の噂なら少し耳にしたことがあるんだけど。うん。荒滝さんは英明で知恵者で団体の顔なんだ。当然彼を貶めようとする競争相手が数多くいる。ただ彼は自由で気さくで細かいことは気にしない。それに鬼族って身分を抱えてると声を上げにくいことがたくさんあって、でもそういう不正確な言葉に対して私たちは訴訟を起こす権利を持ってる。そうなんだ。大変だったね。Oh putain. バーバラ、行くよ。荒滝派の船員は喧嘩上手で弁も立つ。その後は船員の紹介？守、玄太、明。そういえば船員がたくさんいるのに、どうしてあなたと首席顧問がわざわざ謝りに来たの？あ、それは神社と宮司様に誠意と謝罪の気持ちを表すっていうのが一つ目で、二つ目は他の船員はこの件について外注の人と直談判するっていう大事な仕事が残ってるからなんだ。Oh putain. 守るたちはそう、法律と交渉の点で私よりはるかに優れてるから。 Non, ouais. Shinobu, il en peut pas, elle a 忍 caché. よりもプロなの？さすが荒滝派だね。 Non, c'est mytho. よし、この辺は片付けましたから山を降りましょう。 Non. ママ、あんたたちなんでここに？忍の姉子、すまなかった。俺たちが間違ってた。姉子を神社に一人で残すわけにはいかない。まだ怖くて足の震えは止まらないけど。しっかりしろ、アキラ。これからあの女に謝りに行くんだぞ。アキラ？姉上、あいつらをほっといて麓の方を片付けに行こう。忍の姉子、ご安心を。下のチラシなら俺たちはすでに片付け終わったからな。え、すべてを？忍と旅人さんしか来ていないのではなかったんですか？俺たち町で住民たちに謝った後、すぐかけてきたんだ。何しろこれらは俺たちがやっちまったことだからな。親分にチラシを書かせてあちこち貼って捕まっちまって。これら全部俺と守る、それに健太が思いついたことだ。だから姉子一人であの女と立ち向かわせるわけにはいかない。守と玄太捕まった？親分に書かせた？ああ、 Les carottes sont cuites. 忍、これは一体どういうことなの？まさか私が聞いた噂は。ああ、大半は本当のことだよ。それじゃあなた本当に誰かに騙されて？こんなこと家族に知られたら。いや、私は自分の意思で決めた。さっきホラを吹いたほどじゃないけど、ちゃんと毎日楽しんでる。家族に言いたければ言えばいいよ。荒滝派にいることが恥知らずとか、才能の持ち腐れだとか思ってない。 Ah, c'est trop bien. Par contre, ça m'a gêné. 私を連れ戻したってまた逃げ出してみせるから。この雰囲気、俺たちまたやっちまったのか。彼女、忍の姉子をさらう気なのか？おい、神社に迷惑をかけたのは俺たちだ。姉子とは関係ない。あの女はあの女を呼んでこい。あの女なら
俺たちがやったってことを証明してくれる。あなたになんて言えばいいんだろう。まあ家族の方は内緒にしてあげるから、そんな固くならないで。え、あなたも子供じゃないんだもの。旅したところや知り合った人はきっと私たちよりも多い。どんな決断をしたとしても、それはあなたが Oh putain, sa sœur elle est sympa, elle comprend. 噂はやっぱり心配だよ。でも彼らは八重様を怖がっているにもかかわらず、 Aussi elle fait あな peur た da のため aussi. にここへ来たんだね。 Elle fait pas si peur, あな elle た est が荒 fourbe. 滝派を選ぶんだったら、以前私に言ったことをすべて実現できるように頑張って。姉上。今度はどうした？ Taisez-vous. いや、わからない。でも、雰囲気から見ると。しばらくはあの怖い女を呼ばなくて済むってこと？それに旅人さんも荒滝派に入るのなら、荒滝派今後の発展にも期待できそうですね。 À propos de ce con. 首席顧問、荒滝派における今後の発展についてこっちでゆっくりと話そう。Elle va me mettre dans le pot, Shinobu elle me met, Shinobu elle me... Shinobi j'ai dit. Shinobu elle me met dans le pot. Voilà. Bon. Déjà de 1 ça c'est fait. Ah! Ah donc on voyait Miyuki à chaque fois. Donc, ok, la sœur en vrai, donc elle, je la vois, donc ça va, on la voit. Donc, la sœur de. Donc, c'est-à-dire que la sœur et la cousine de Aizu, on la voit, c'est bien. Bon, on va vite terminer ça et après, on va peut-être s'attarder à. Pour moi, je vais m'attarder dans un autre let's play, je tournerai en même temps, mais on va s'attarder du style. La quête d'histoire. Hiut. 逃げ道はありません。 En parlant, j'ai un truc à voir. Shinobu. Voilà. T'as besoin de quoi, toi, Shinobu? Serpent des ruines, ouais. Elle a besoin de ces plantes-là. Et les spectres, très bien. Par contre, moi, c'est Ayaka là que je suis en train de monter. Et Ayaka, là, il me faut ça et les Ronin. Les trucs de Ronin. Donc, ça veut dire que peut-être plus tard, il faudrait que je forme les Ronin. Oh putain. Je suis même fatigué en faisant que ça. わっぱではなく、責任を持っ宮司様。 Donc là, j'accélère un peu. その何せここは鳴神大屋敷、こういうのは代わりに。お断りさ。ほうほう。ふむわっぱよ。少し見ぬ間にずいぶん成長したようじゃ。Ça me tue, elle me dit ça à moi. Et tu as vite appris depuis notre dernière rencontre. Tu ne seras pas au bout de tes peines. Sinon. 確かに誰に弱みを握られようと構わないが、この女だけは。わかりました。それでは一日だけ巫女奉仕させてください。ただし今回だけです。それから巫女装束は絶対着ません。絶対にです。はあ、それは残念じゃな。 Ah! Ah! Je comprends ce que mon personnage a fait. J'ai compris qu'elle était pauvre, elle voulait tenter un truc. Et moi, je suis du côté de Yaemiko là. Elle dit, oh, quelle vache, oui, c'est dommage. なんであんたまで。まあそれでよい。神社にはすでに何人か参拝客が来ておる。しっかりご奉仕するんじゃぞ。奉仕のやり方は分かっています。ほう、急に身を翻すとは釣れないのう。待った。わっぱも一日巫女として奉仕せんか。 Quoi, tu veux pas être une prêtresse pour la journée?
Ah, c'est-à-dire que là, il me propose. Ouais, là, c'est plus pour une fille. Mais en vrai, ouais, après, peut-être ça se dit une prêtresse pour filles et garçons. Après, on n'a pas vu de garçon prêtresse. Est-ce qu'ils peuvent vraiment? En vrai? C'est une question pour ceux qui ont la culture de ce domaine-là, Yaimiko et tout ça, les prêtresses, c'est que des filles. Mais est-ce que des garçons peuvent être aussi genre prêtresses comme Yaimiko? Genre comme le truc Yaimiko, est-ce que c'est possible? Pour certains que je pose. Parce que là, on a vu aucun garçon, c'est principalement des filles. Des filles. わらわの神社なのじゃからわらわが決めてよいじゃろ。 En plus, c'est un そ mec. れにあやつを一人でここに残していくつもりかの？ De plus, ne me dis pas que tu aurais le cœur de la laisser toute seule. Mais avec Miko dans le parage. やっぱりあやつと一緒にいたいんじゃろ。安心するがよい。報酬はきちんと払う。特にわっぱの分は期待してよいぞ。 Ah, vas-y! J'aime ce. J'aime ce côté-là. こんなリスクを負って本当にいいんでしょうか。あなただ巫女さん？今の巫女ってそんなに多様なんですか？さすが鳴神大社ですね。実は最近海外の商船に投資すれば3ヶ月以内に資本金の4割ほどの利益を得られるといううまい話を聞きまして、友人の何人かはすでに報酬を得ていて私を投資に誘おうとしているんです。しかしなぜかわかりませんがどうも安心ができなくて、 Tu suis ton instinct. そ Suis れ ton でこうして鳴神様の意見を伺いに来たんです。でもここのおみくじの結果って良し悪しがはっきりしないのでさっぱりわからないんですよ。神社のおみくじというのは大抵どちらにも解釈できるように作られているんです。それって神様は明日もおみくじを引けって言うんですか？明日が外れたらまた明後日も？このような時間があるなら商船のことをもう少し調べてみてはいかがでしょうか。架空の投資を作り出し短い期間で高い報酬を約束してくれるという詐欺を聞いたことがあります。しかし実際は新たな投資を前の投資者に報酬として支払っているだけなのです。利益を享受している人が実際に存在すると分かれば新規加入する投資者はどんどん増える。 Shinobu. T'es en train de me faire quoi là, Shinobu? 引き際を決めた詐欺師がモラを持って行方をくらますまで。言われてみれば商船の具体的な航海ルートや計画については確かに聞いていません。海外の言葉を使って肝心な情報をごまかせば調査されるのを防ぐことができます。これも詐欺でよく使われる手口ですね。そうなんですか？ああ、鳴神様よ。軽々しく話に乗らず本当に良かったです。きっと神様が私の悩みを聞いてくれたからですね。そうですね。巫女さん、ありがとうございます。そういえば以前神社へ来た時も似たようなアドバイスをいただいたような気がするのですが、残念ながらその巫女さんはその後姿を見せなくなりました。 Shinobu. そうですか。それは残念でしたね。でも今はかえってあなたのご友人にも注意して差し上げた方がいいかと。あ、そうですね。今すぐ戻って彼らにも気をつけるよう伝えてきます。彼の友達も罠にかかったと自覚してくれたらいいが。 En vrai, ce qui est bien, そっちにも参拝客がいる。 ce qui est bien est que les. Mais je vous en parlerai à la fin en vrai. Oh non, me dis pas ça que c'est son père. Ah non. 視野が広がったからといって考え方まで広がるとは限らない。あれ、君たちは巫女？今の巫女ってなかなか斬新な感じなんだな。
これは編集長様のアイディアなのか？道理で並大抵じゃないはずだ。はあ、僕なんか何を書いても斬新さがなくて神社にひらめきを求めてくることしかできない。ではひらめきは降りてきましたか？いや、全く。きっと私の信心が足りないんだ。明日またお参りに来れば神様もきっとお心を動かしてくださるだろう。 Attends quoi, pour l'instant je n'ai pas fait preuve d'assez de sincérité. Sans doute je reviendrai demain, j'arriverai à émouvoir notre divinité, j'en suis sûr. 各地を歩き回ってみようとお考えになったことはありますか？ひらめきというのは日々の積み重ねから生まれます。いろんなところを巡ってたくさんの人と話せば読者に届けられる物語も増えるでしょう。ずっと同じ場所にとどまって同じものに触れていては斬新なものが書けなくとも無理はありません。確かにもう長い間外に出ていないな。ところでこちらの巫女さん、どこかで見たことがあるような。以前この神社で会ったことはあるかな？いいえ、見間違いかと。顔認識能力の低下も長い間誰とも交流していないために起こった問題ですよ。そんなこともあるのか？今すぐ荷物を準備して旅に出るよ。Shinobu, on en apprend plus sur toi. 顔認識能力の低下は本当かって？人によるかな。それより新しい参拝客が来たみたいだよ。早速行こう。おばあさん、少々お待ちください。すぐ手配しますね。急がなくてもいいからね。どうしましたか？ちょうどいいところに来てくれました。こちらの方はもうすぐ出国するお孫さんのためにお守りが欲しいそうなんですが、今はお守りが足りなくて、あなたたち用意してもらえませんか？守り袋と紐は社殿の脇で探してください。ナイフの紙札についてはマキに聞いてください。ご神事の入れ方と作り方に関しては言わなくても大丈夫ですね。はい、これで十分です。ああそれじゃあお守りはお願いするわね。Elle l'a お reconnu. ばあさんを連れて長寿社に行きますので、後ほど神王の前で会いましょう。あらあら、ごめんね。鳴神様のご加護で万事順調でありますように。Voilà, donc là c'est la sœur, la cousine de Heizu, donc en vrai on les a vus depuis un moment. こんなところに紐があるなんて。よし、守り袋を手に入れた。 Non! ナイフの紙札なら私も何枚か持っていますよ。でも今は筆を持っていなくて。大丈夫ですよ、私が書きますから。 Merci. これで全部だね。じゃあ Il faudrait que je m'attarde sur mon temple parce que en vrai ce qui s'est passé c'est que j'ai une zone Inazuma et j'essaie de faire un temple en hauteur aussi comme ça. Il faudrait que je m'attarde sur la création de mon temple. Merde. Elle était là-bas vers là. 戻ったのですね。お守りは用意できましたか？ナイフがまだですので少々お待ちください。さあ、おばあさん、ここでお祈りをしてください。鳴神様、どうか孫娘の旅立ちにご加護を。ああ、こ
そういう時はきちんとした巫女が必要だから、私よりも稲木さんに任せた方がいい。凡人にはどうにもならないこともあるし、こういう時は神に祈るしかないだろ。それにお守りをもらった孫娘だってきっとばあさんの気持ちを分かってくれる。そしたら多少なりとも気をつけて行動するだろ。結果から見ればいいことさ。私が気に食わないのは、自分で努力も考えもせずひたすら神頼みで自身と周りにいる人間を無視するやつだけだ。いや、別にそれとは関係ない。 Oh ouais, ouais. 私が巫女を辞めたのは Ça prouve un truc, た elle, だ elle 好 nous, きになれなかっただ elle け nous さ。 prouve un truc, c'est qu'en vrai, elle n'aime pas, elle n'aime pas simplement le travail de prêtresse, donc elle ne l'a pas fait. Et ça, c'est bien ce que Genshin nous prouve, l'escapade de Shinobu nous prouve un truc là que, voilà, vous devez travailler pour gagner de l'argent, ok, mais ne faites pas un travail que vous n'aimez pas. Faites un travail que vous aimez. Certaines personnes, en vrai, je ne sais pas, mais certaines personnes feraient un travail qu'ils n'aiment pas que pour gagner de l'argent et vivre. Je suis d'accord que c'est, voilà, c'est obligé parce qu'on a besoin de l'argent. Là, je m'appuie sur mon père pour des trucs comme ça, là où j'habite. J'ai pas de je vous dis clairement, j'ai pas de diplôme et tout ça, mais voilà. Mais pour ceux qui ont un diplôme et tout ça, faites votre travail que vous aimez bien. Des fois, vous faites un truc que vous n'aimez pas pour vite avoir un diplôme et finir. Regardez, moi, j'ai fait la mécanique, j'ai raté et voilà. Et j'ai découvert plus tard, grâce au Corona, que j'étais plus à fond sur l'ordinateur, les vidéos, un peu l'informatique et pas trop sur la mécanique. Alors qu'au début, j'aimais bien faire la mécanique. Hein. Mais après, là, c'est une autre histoire, voilà. それよりあっちが終わりそうだ。ばあさんを送ってやろう。本当にありがとうね。来年孫娘が帰ってきたらきっとあの子を連れてガンほどきをしに来ますからね。おばあさん、そうかしこまらないでください。お帰りの際は足元に気をつけてくださいね。わかってるわ。心配はいらんよ。この道には慣れてるからね。そういえばこちらの巫女さんに礼を言ってなかったわね。お守り用意してくれてありがとう。孫娘に必ず持つよう伝えるわね。どういたしまして。これは私の責務ですから。もう長い間神社で会ってないけど、やっと戻ったのね。え？おそらく人違いです。あら、そう。もしかして私ったら耳まで悪くなっちゃったのかしら。おかしいね。声は以前と同じに聞こえたんだけど、あんまり喋らない巫女さん。はあ、とにかく来年ガンほどきに来た時にはまたあなたたちの声を聞きたいわ。ああ、ずっと前、家の事情で巫女の見習いをしてたことがあるんだ。残念ながら思い出という思い出はないな。ただ家から出るたび礼儀正しくとか規則を覚えろとか言われてた覚えがある。神社から帰るたびに参拝客を怒らせていないか、礼儀正しくしているかと聞かれた。行ってらっしゃいとかお帰りの一言も言ってくれないんだ。 Ah ouais, ok, je peux comprendre pourquoi d'un côté. Elle aimait pas ce travail-là, mais en plus de ça, on l'interrogeait si elle faisait bien les choses. On lui a même pas dit ouais, allez, bonne journée ou bon retour. On lui disait pas ça, et donc je peux comprendre que c'est un moment, elle est partie de la famille. Après, sa soeur, elle a dû le comprendre, mais elle, voilà. その後私は怒りに任せて神社を出た。巫女以外の仕事を探すために財務を学んだり、編集の仕事をやったり、料理人の資格を取ったりしてきたよ。普段綿棒で顔を隠してるのも誰かにバレて質問されるのが Ah, donc le masque, c'est vraiment pas qu'on la reconnaisse. 雑談はここまでだ。 Putain, elle est trop mignonne. Quand elle regarde comme ça, elle est trop mignonne. あの女のところに戻って報告しようぜ。 Elle est trop mignonne. Oh, par contre, ça c'est beau. J'aime bien le en dessous.
Je me demande si on va avoir un truc pour la Cénéritaire, un peu du style un peu désert et forêt pour la Cénéritaire, un espace on va dire. Comme ils nous ont fait avec Inazuma, ce qui est bien. 今日は実に面白い芝居を見せ Elle て nous く a れた espionné, の il fallait bien s'en douter. 引き続き巫女をやってみぬかあるいは八重堂で編集の仕事をするというのはどうじゃこんなに面白い人材やすやすと手放せ逃すのは惜しい Ah putain, moi tu sais bien qu'il y a Himiko, ça me dérangerait pas de rester avec toi. 仰せの通りには致しかねます。宮司様、神社と八重堂の待遇は良いものですが、私には合いませんので。まあよかろう。何時を無理やりそばに残しても面白きものをつまらぬものに変えてしまうだけじゃね。ほら、これは約束しておった給料じゃ。モラはきちんと払うぞ。給料ですか？私は結構です。本日は謝罪に来たのですから。安心するがよい。あいつらが迷惑をかけてくれた分はすでに差し引いておる。この給料を今受け取らないというならば、後でこの包みを誰かに荒滝派まで届けてもらうしかないかの。誰にしようかの。 Oh mais elle est fourbe. 宮司様のお手を煩わせる必要はありません。給料ありがたく頂戴します。それがよい。わっぱはどうじゃ。断る理由はないじゃろ。 On m'a connu. Non, en vrai, on peut pas refuser de ta couille. そう来なくてはの。あ、それともう一つ。この包みは神社を離れてから開けるのじゃぞ。そうでなければ不幸があるぞ。 Très bien. Voilà. ここまで来たら大丈夫だろ。あの女はいつもあんな感じだ。中に入っているのだってただのモラかもな。それじゃあ開けるよ。やっぱモラだけじゃん。あれ、いや、なんでもない。ただモラの数に驚いただけだ。当たり前だ。自由はモラなんかで買えるもんじゃない。あんたの分は差し引かれてないからもっと多いだろ。あれ、薄い1枚しか入ってないな。Oh. 待て、何笑ってるんだ。 Ah oui, c'est marrant. Voilà pourquoi j'apprécie ça. Et c'est déjà premièrement, je suis là, je souris parce qu'on a la photo de Shinobu sans son masque quand elle est prêtresse. Et surtout, on voit Shinobu comme ça, étonnée. Elle est très belle quand même quand elle était prêtresse. Voilà. Donc j'espère que la vidéo vous a plu. Moi, elle m'a grave plu. Aussi un autre truc au passage, c'est que... Oui, je vous montrerai peut-être plus tard. Vu que je viens de reprendre un peu Genshin un peu plus sérieusement, je pense aussi retravailler sur ma Cénéritaire. Pour quelle raison? C'est que là, ma Cénéritaire, voilà, qu'on est là, c'est Inazuma. Et ici, bon, j'ai mes personnages pour monter l'ISP, donc ça, je m'inquiète pas. Mais ici, je vais enlever cette épée là. Mais ici, comme vous voyez, j'ai en train de faire un sanctuaire sur la plage. Et donc voilà. Et là ici c'est un peu ma maison et ma ville, donc voilà. Je suis en train de faire des trucs. J'essaye que ça aboutit, mais le problème c'est souvent le nombre d'objets qu'on peut mettre. Voilà. Peut-être vous verrez une vidéo dessus. Et aussi second point que je voulais aborder, c'est je trouve que les escapades avec les persos qu'on kiffe sont très intéressantes. Clairement, Shinobu, c'est un perso que j'aime bien, même si je la jouerai pas énormément. Mais son histoire me kiffe. Nigwang, je la kiffe aussi. Beidou, je l'ai bien aimé. Et voilà. J'attends énormément des escapades du style Sarah. Les persos 4 étoiles qu'on n'a pas encore, genre Kaya, Sarah. Vous voyez, un peu plus en apprendre sur eux. Donc voilà.
Bon, j'espère que cette vidéo vous a plu. N'hésitez pas à liker, commenter, partager, à vous abonner. Et on se retrouve prochainement dans une prochaine vidéo. Allez, ciao!